Olivier International. Olivier Mekume, Olivier Mekume, Frank Olivier Mekume o. Olivier Weriere o. Check this video, guys. Olivier Mekume, Olivier Memana o. Frank Olivier Memana o. Olivier Weriere o. When my mania, my go go. Oh. Olivier Wemame, Olivier Wemame o. Frank Olivier Wemame, Olivier Weriere o. Igata gbata nue, igati bata nue, so far no Olivier Wemame o. Olivier Weriere o. Oh. Olivier Mweli ekere, mwelo ta ore, Frank Olivier Wemame o. Olivier Weriere o. Ekamota me kuve bia nia na gogo. Olivier mame nia na gogo. Baba tome gira, baba tome gira, okpe ni sia tome ayo. Frank Olivier Wemame o. Oh. Venu ya ume, venu ya ume o, ima emi okpia no ume, veri ote o, Frank Olivier Wemame o. Ibie kana ve biene, na wo wo. Oh. Olivier Jomekpe. Olivier Wemame o. Olivier Wemame. Frank Olivier Wemame o. Olivier Wemame o. Iya ọmọ tẹ, eni ya bịa o, ima eni egbo mi bịa, eni abịa o, Frank Olivier Wemame o. Siatame aye, siatame aye, Frank, siatame aye o, na wo Olivier Wemame o. Kọmọta me weki, kọmọta mo teki, la la woko, ise ti Olivier Wemame o. Nuga lele o, nuga lele o, la Olivier Wemame, Frank Olivier Wemame o. Mweli ekela, mwelo ta ore, umenwa, mweli ekele, umenwa, Olivier Wemame o. Olivier Gira, Enarusuemi, Lando Sitale, Nogba Media. La gogo, Nukwala Nuoto, Kewikpin, Nuya Agbai, Olivier Kpa, Alawese. Olivier Wemame, Olivier Wemame, Olivier Wemame o, Olivier Wemame o. Ẹgúnmẹ́ bí àlàsọ, ẹgúnmẹ́ bí àlàfà, ìyá Olivier Wemame o, Olivier Wemame o. Usaka ori ayi. Saka mi tua. Yo. Let's go there. Ivie, lórí ọmọ gbogbo, ukpore gba. Ẹgẹrẹ sẹni ve tama wẹ. Ave so bọ je gbe. Oh. Igbo la fifie o, ye o. Igbo la fifie o. Igbo la fifie o, ọlẹsẹ ayowa e o. Igbo love you o. Igbo love you o, you know. Oh, Igbo love you o. Igbo love you o, unless I yo wa o. Igbo love you o. Igbo love you o, unless I yo wa o. Igbo love you o. Obi gbogbo yẹn náà na ya máa gbé kwa o. Oh. Era gapu wate o, mami egu wegiri o. Ye gapu wate o. Menwa pu wate o, ma. Kinebo gapu wate o. Kinebo gapu wate. Kinebo gapu wate o. Asaboro gapu wate o. Doge wo Igbo love you o. Igbo love you o. Unless I yo wa o. Share this video. Let's chop this short video here. Ife ma wi mi o, ọma no mi apwere. Ife ma wi mi o, ọma no mi apwere. Ife ma wi mi o, ọma no mi apwere. Igbo love wa no, eyi were eyi. Obi gbogbo tafua. Oh, ikata ma vie. Uga wa we sere bo. Uwe gbe ya yin. Wahala. Wahala. Uwe we ni ọdam. Ọdam ma yaro. Nore, ọhịa ya we o. Urere o yo fi ki we we o. Igbo love you o, yeah o. Igbo love you o. Lórí Igbo love you o, unless I yo wa o. Igbo love you o. Ivie, ihiari butere nwa. Wekelele wege. Eno ni gbori wa tele love you we oni. Uwekele wa ya ya. We wa ge wo wa we. Oh. We ma ka be ya o we. Omea ewe me na. Umie no hiari ewe ye ye. Igo we, o wa be ke igo we na expire. West Wisdom, I must greet you. You know your mom. Igbo love you o, unless I yo wa o. Igbo love you o, unless I yo wa e. Igbo love you, unless I yo wa o. Ifie ma gi mi ọma o, no gi dede bwere. Ifie ma gi mi ọma o, no gi dede bwere o. Menwa ne baba o, na ọgwụ n'ugwu eyo. Kinebo n'ihe o, na ọgwụ n'ugwu eyo. Kinebo n'ihe o, na ọgwụ n'ugwu eyo. Bịa ya ụwa n'ihe na ọgwụ n'ugwu eyo. Ọmọta gị abịa o, eyi ka gịnị bụa. Mọta gị abịa ye, eyi ka gịnị gbo. Kinebo n'ihe o, na ọgwụ n'ugwu eyo. Ivie, iricha ịtase o. Obi Igbo love wa na o, jero. Doge obi Igbo love wa o. Yes. Share this video, my people. I greet you all with better star. Oh, I must to tell right there. Oh yeah, I want to share. I want to split her. Like a slicer. I carry cutlass and knife, they cut am. When I just share the video. When I just share the video. Yes, my lovely people, I greet you now with better star. Yes. This woman wey be say na Chris Percy for Papillona, wey all of una know as Mumu Let Akpiko Lead. As Mumu Let Akpiko Lead, Mumu Let Akpiko Lead, Mumu Let Akpiko Lead. Wahala. Mumula takbikali. Mumula takbikali. When I share the video by Grace, now what already am. What dey chop this month as e be. Now, first of all, yesterday I came out categorically to lay curse on Mumule Tekiali and the person wey get this number. Wey dem no fear. Come, Mumule Tekiali come conference am with me for line. I don't know their reason, but I saw the call and I was on call with my wife. So when he call, okay, I say, "Ah, babe, see Mumule Tekiali dey call me o. Me and person dey group call." Man, I cut my baby now. I say, "Okay, babe, cut your side. Make I use this my phone to record them." Understand? As my wife cut you, before I enter WhatsApp, the call end. You understand? I don't know the reason why I come zoom am, come out, I come see and see this number, this German number, and Mumule Tekiali. Because I save Mumule Tekiali, Mommy Let Love Lead TV. You understand? And na clear she, because na our chats. I go read our chat again. Come be say na Mumule Tekiali. Na him with another person conference me that same yesterday. You understand? As he conference me, as they call me, she come quickly enter live video. The next thing, I come see my wife come call me. See, Mumule Tekiali dey live video. If in case you want follow the talk or they conference you, she dey live video. She dey play Iyenu Kokomo video. Wey Iyenu Kokomo take this gwangwan face. She come dey play for her live video. Sit down here, oge gbo wa gbo. Oh, we don't ba mo si. Shey woman call him, no there. I no get proof. No be proof be this. Make I zoom out, come out. Mumule Tekiali. Oge gbo e. You we be, you wa mu be me Eke Frank. Neke Frank na to gbo wa gbo. Mumule Tekiali, wetin be this one? Wetin be this one, Mumule Tekiali? Now, make I still carry this one go inside. Shift and go here. Then, make I zoom the other one. Make I zoom the other one come out too. Make una see am. Mumule Tekiali. 10:15, una take come yesterday. In the morning. You dey live video. You dey live video. You dey live video. This is last man standing. Say, Frank, now let you dey saga. Oh, you don't know. This is last man standing. Everybody rest for saga. You say Frank go rest. Oh God, you don't know. You can never know. We set you understand. Oh. When you say you me, oh, my God, understand. Ela veti no sungu bene worowa. No, you won't be quick. You won't be away me. Oh, you won't be away. They came Frank Bue. Loveti. Ni ba bola we gbe no like we gbe ni. Ijo ni gbiagia, gbiagia ge Holland. Yagera, use agbera. Loveti ma ti wi yo bodira. E Loveti ma se ti wi yo bodira. E sita nora obo no ma de okay. Wona sun. O ma weti ga to. Ki me ku na to na. Ki me ku we na who is not lying. Mumu let takpe college. No gbe wa gbon. No you ye ke Frank, de ke Frank to gbo e. Ni ki omo zo to gbo e. Wana you wa bi e ku e ku e ki ye go. Ku we ki ye go no ho a. Ye go don gwale ke e ki umenwe. Obi bia. Iye go no zuwa. No wana sun for national peace train. How market? See na. Mumu let takpe college. I believe say you don't see the video now. You don't see the evidence. You come up for your life, you call it lie, say me, I dey lie. When you just, I don't imagine. When you know the truth, Say na the truth now come and come talk. You wan come defend yourself with another lie. To cover lie, you need to lie to cover lie. I don give you the proof now. Even as yesterday, I show una. I show una yesterday. I show una. You say na lie. Una wo you know. If I born a lie, we. Una you went back where you. I know one side. Let me go to your chats. Yeah, kwa disgrace wa kirikiri. Especially these two Odegbe. This big Odegbe. These two Odegbe. Wey don fall for ground. Why don't you stay wipe ground? Two Odegbe, Odewolo. Odewowowo. Odewolowolo. Two elephantiasis. Elephantiasis. Yes. We talk say two elephantiasis. Share this video. Share this video with me. Share it for me. Mumu letter quick on it. Ade ni babo mu wa o. Ni babo mu yu wa o na yo na o wa. You see, ah? Una tori. Ori gbo agbo. Ona e no buwe. Ona e no buwe. Ona e chat ori ma. Is this not mumu letter quick on it? No na gbe o. Ona e chat ori ma. Is this not your number? Una block. Me block where? What block me? Hey. This not our chats. Go make me voice we chat now. Make me voice we. And now you voice we. Hello, good morning. About this my day. Good morning. How was your night? How is everything? I dey call you now. Till we know where the morning they send the go. You know any. So. O ma mu phone maybe give me feedback or they don't give me. You see how? Me for You see how? No, yeah, na boo, eh. Mumu let take care. You dey hear your voice? Is this not you? Now let me roll down. You see your life? Oh. Wọ́n á tó mẹ́. Omi wẹ́ bó oge lu ya bíẹ́ yìí. Omi wẹ́ bó oge lu ya bíẹ́ lábẹ́ dẹ̀gbẹ́. Everywhere tó oge. Everywhere ya ká ló oge. Everywhere yanga. Ọmọ ne ne madali ya mu na. Hello, tell ko. Ko bava ko dabeje ko. So ọmọ ne ne madali ya mu na yo bona hino do threaten me. Ona ase bono ya me se bono ya. Bo call me. Oyo ze call call na block na gbe hino ba be gbe ya call ma be gange. Oyo de gbe block na ba be no gbe ya call no send the voice note na. I understand it with many things not right. We eri me do lo bi ke Frank Victor bi tari. If Frank Victor me ya friend. You know, ne boy na matalo. Eri me do bet me ne. Eri ma we ne madali o ma we Frank. Ma mi ni magwalo ma la Nigeria. Ba mi boy na matalo. So he picture the boy na him Francis Obasoge owi o on Facebook. Francis Obasoge Facebook no ka write ni ba gbe ni iro bi gbe. So keep block e o ke gbe do ale phone ni re. So e ti a call we ba. Oh. Only run, you cannot hide forever. We are the National Association of Elders. We are a labor. You don't fuck with us and go scot-free. Akalamagbo will visit you on a good day. Go ask, make they tell you how e dey go. You go fuck with who they no dey fuck with. Ekele Shuku, now you go put one for a matter. Vulture, Akalamagbo, they will visit you. You say you strong. Uwegbe. Wọ́n ẹ̀ dín àwọn ẹ̀ dín àbẹ̀tẹ̀. Àyà dàmọ́ ẹ̀ wọ́n yọ kan gbogbo àwọn odò. Ọmọ anyama náà yan kìtì kọ́. Ewore ebe asene ma gu we ebe no de. Ti we we social media. Ma ku we la wa wa. You know I be. Why you miss so no that was a ass having we you know. You won't form say you rugged. Babe, you are not rugged. And you be small girl. Now fat you fat. You wey two brothers dey shop for the same house. As big as you are. Na one room you fit rent. All your mates, a bond wey I don't make it go with social media. You go don go Guinea for many years. Five children, five husband. Who the fuck? You no see stretch mark the way they full your lap. Ololo. My guy wey don blow you. As stretch mark take full all your body. Your time in manner. The secret wey ya man do have you. That way we go have a live video. Man we kill live video do winner. Hey yo. Hey, you learn new things. You think say we dey get, we don't know where that shame dey. We will fuck you up. We will use you shame. Now you no marry, now you be single mother. Now you still dey make I hope this guy, follow married men dey brag. One mama. You wey landlord wey fit dey house where you dey. You wey dey used to told if landlord just call you, go wear short knicker, wear small shirt, so that no go even wear brassiere, make they look you, so that you no pay house rent. See the room where you dey now, you no see your phone for the video wey you do yesterday. Phone me, boy, you phone me, Bieka. You want that small bomb, Weibo. I dirty idiot. You wire the low Weibo. I'm with glass, no way, we phone, no, you know, sponsor you. I hair where you put for head. That one is 70 euro. I wear glasses na the AliExpress, 15 euro no via. You dey crazy, you don baff. Where my woman for stand, you fit stand. Motor a woman may low is more than 19,000 cash or yado. Where I think do wa webo. When can the family men amudia, where amudia. I don't know even if I want to go. Usalwa. Nothing, nothing. I never get your time. For you to even get mind to go, they made my own general. General Francis Obasoge will carry your number, will share am to all forum for Edo State, all National Association forum, all Abari forum, will share am, all MBN forum, Rainbow forum, will put am different call. You will say, "And we are there." We'll pepper you. If we don't go shake you small, you know secrets no be yanka. Hello, thank you. Ko bava, ko dabeje, ko. Yaga senwe no. Hello, baba ko. The social media boss, igba iweje. Oh, yes. Iwe a bright we si o ni call we. Iwa jere na we. Oh. Ma wa pray for na wa jere we. Ah. Ima ye me we si. Oh, igba iweje. I hope very home. Esi Osalobua. Osalobua kwe ni miro pa uwe ato. Quick recovery, wa no we ni Jesu. Obu jobi to agba ogi we kia. Osanu rekete gba ogi we. Ogba ogi kia me. Ekpe awo ko ya no le je mo ya no le run. Gunu e, gbe agia no ogi. Ya ta fe ko ko na le run, ya mo ya no le run. Do le run, do le run, le run, le run. Ogi ne run me, o le run ye kia. Mmadụ ogbe kia, you know, akpe. Ah, nyam, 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 nyam. You say wetin? So Frank, you dem from bed? I don't understand. All the audio where they play, no me get the audio. Na she dey send am for. Mommy, let love lead, let Akpiko lead. Then they send this audio for that, those, that guy wey na him dey call one mama. Na Spain e dey like that. You understand? Na him play the audio take threaten Mule take lead. So don't be me get the audio. So when I hear, we wan play audio. Hey, yaga senwe no ma. Share the video. Not here, boy, yaga work for your good. All turn against the sender. Amen. Eti Osalobua ni ya ma we be. Amen, amen, amen. Omi gbe omi ologo ma omi mu ato. Ise. Osalobua kan ye mi ya efe ya ki ogo ogo nu. Ise. Ogo ogo, congratulations, aga mi le dagbon we. Ise. Agi gbe sorry, agi gbe. Ise. Inshallah. No. Ise. Brother Frank Victor. Ise. Agi gbe o no, agi gbe sorry no. This one never come o. Ise. E dey find way. Ogboru e uhin, ogboru igbibi. Ise. E uhin, my brother. Ise. Oru oru kan aga gbe hin. Ise. Osalobua ka je na ya iwo iyan agbon ya efe foje ya wewe. Ise. Ekwe no manu me dakpe anu me dakwo. Ise. Oke ga so we here ni Jesu Kristi. Ise. Ise. Aga gbe agbe so ya. Ise. Aga mu amu so ya. Ise. Obo ogbe gba we, obo ku gba we. Ise. Obɔ gba loko gha wa. Ise. Obɔ gba we. Ise. Erɔ ya ni sika ko bisi rɔkpa mi kpe. Mo a ko bisi to boy. Ege ya no fia o da we rɔkpa mi kpe ni Jesu. Ise. Iya bi ya yori. Ise. Osanobua gha yo emi na ya nyagbon ma we. Otọ mi. Egbera mi, igho efi. Osanobua Yahweh, ya je, Yahweh, emọ no bie. Yahweh, ebe ma yo ma ya no, ibe ma no, ibe mo we no ma. Osanobua Yahweh ya. Amen. Brother, the Lord is your strength. Amen. So what you want, no Lord, man. Amen. The Lord is my strength. For this time. Amen. You put up for your You can rest. No matter feel it, or we feel na lie, everything. Amen. Etin isaga no. Egbe mi rọpa. Bobo zina. Ọkọ aya mi bọ ẹ o so kisaga eru arua. Awa. Isaga ya he. Isaga no. Osa se ya. Isalowa. Osa no rogu we. Ose ya. Ose so ni no rogu ya. God, my brother, the Lord is your strength. Have a wonderful sleep. May God bless you. Thank you very much, May God continue to protect and guide you in Jesus' name. Amen, mommy. Amen. You are covered with the blood of Jesus. Thank you very much, mommy. Have a wonderful night. Oh, my lovely mommy, let Sweet sleep, sweet dreams. I appreciate this prayer from you. Ciao, shalom. Ege una also you kill him. This was the prayer he was praying. No matter he did a back to my play room. No matter the admission. No, na ne room. This time he was hustling for the Bola, forming Christian. The form Christian. This man, he dey fire fake pastor. Message to fake pastor. Fake apostle David Nosa Omorogiwa. You understand? See, after he prayed that prayer, I come say thanks, amen and amen. Thanks. Mumu let take care it. Yeah, Zanza pastor. He say from Murcia to Vitoria Gasteiz, Spain. Ọmọ na we mu na hin na do gbe agbewu. See, ọmọ ni mu na hin, abi do Zanza gan wa. Ona kun pichin yare, abi manigare, abi pastor gare, de. Victoria Gasca, back in Victoria Gasguele, Angela, Kehinde, Deborah, Ayo, and her husband, Ezekiel Otobo. Their pictures. Yeah. Mo le take care it. No ga kun ere o. Imeko na ya mi. Oya, ai audio, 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 audio wa ye wo. Oya wa kun audio ri. Dama de wo ya fefefe ni ya ke vela wo ni ya ma ke ni ya ke vere. Ni ya la we bo ba ni ya ma ka ye. Me ke poju na. Ame bi ba wa me sasta basia wa me mi ati ena elogo elogo do nyo mi ati ni na boy. Okay, opa Ivasco ni wa che vere o. Ipa Ivasco pa be o be duo ni Spain. Adi Andalusia. Ovwan Andalusia ka wa gbọ emwi na wẹ wa, u wa meet me na the board na vie yo vẹ. Ovwan Andalusia ka wa gbọ ẹ. Udu, vene jian wa ye by now. Ko mi ra Andalusia na. Ovwan ka wa gbọ ẹ, u wa meet fo. Me wan go o. I don't know them. Bẹgẹ. Abi Zaragoza. U wa rie office ọkpa Zaragoza wẹ. Iyan u wa winna winna, u ka bọ winna, ni winna mi yi ayi, ni iyan ti ri ade na jan mi fiyan nẹ. U na winna gbe. I mean, I use 400 euro, or maybe 500 euro or 600 euro. Yes. Where the event was, wa se ya ne. Where did u gan gege agwale vie curriculum no na ya agwale. Ya, ni ka tie na we. Magdalene today picture for church. Magdalene today picture for church. When Magdalene dey church, Magdalene, the Magdalene na, is the Magdalene na, Magdalene na ni zan zan gani. Magdalene picture. Magdalene picture for church. Okay, okay. Oh, well, Magdalene, okay, today picture for church. All this audio that the man sent is about Magdalene, Magdalene Edward, and Angela Kehinde Deborah Ayo. This is the audio the man sent me yesterday. Okay. Mama call. Mama call you now. When we, me ya mi, a line wa ga gwan ve line. Me na do a he story so. We some matters no wa ga treat the line. Ya, but yes, so, Ina ino ruko audio na ya pe social media we lige ba kan. E mumu Lete Kelly jo fo de gun o. Ina ino ruwe ya zo obo fua. Ni ruwe na yo a. Audio bu ni ma pe. Abi audio a. Owe the man responded to Precious. The audio Precious sent to the man. Listen to the questions Precious asked. Picture na audio na boom. Ogi amugwari tiane wa ya mugwari tiane wa bege picture. Owo ni send go. Vene o ma no mwe wa ro bo e. Le Victoria Gazelle ya ye blade ya. Gbena gbene yo awe. E Victoria Gazelle itemo e ma we bege ni we. Victoria Gazelle iya du mi ti church ya na ya du ko dani. E church e ba e garden e ya na ra gbe. Ebe ya na ya no ma be ebe mu gwa we ni ogwe. I we ma mi no sunu na. Ege la koni. Ege la palo. Ege le ga egbe. Ege wona. Ege wona. E church ya na ya du ko nya. O ma no do mu wa ro. Ya na nya mi awe. Ya mu fu flat. Ya ma me ti ya se fu flat. O wa me fu flat no be Victoria na. Me be mo paro. Mama rie o ma be ba i ma pa o de fu flat. Mama rie o ma jo. Iya re wa ma vi o ma jo, a vi o ma jo ni a we va no wa lu pa lo ba ro mo pa ma na we no. Ma pa mu flat. De Nigeria na ma pa bo we ma ro a. E Victoria Gas Test we ni ya we. Ya mu e three bedroom flat. Oko no mi gbe ya mi. Wa ro mi ya lo ba pa lo ni ke ya mu la dia. Ya be mu la dia ni. E one room. Iya gbe contract no ma be one room. O ma ni stay yo. Then that same one room ni, o ma ni ga stay yo, iya gbe contract ni. Iya ya ku igho ge mu wa ma na. Iya be ya ku igho ni. Iya be ye ku e. Be ni aye be yo ma ku igho ni nu wa. Hello, Daniel. Ota no give ani ano we. Uwe 300 euro, o ga ri egume. E girlfriend we, e ga hibo e Zaragoza. Iko we tani awe, we mami me anyhow. Uwe re e Zaragoza, u rent e one room we me, u wa me, we Sevilla. We ya tani awe, 300. O we gari give me from Zaragoza, o we gari give me Victoria, 300 euro. O gari give me. That girlfriend we. Well, e be kaniga for your information, you marry ni. Itama we. We brother for me we guani. Wa boy uma ijere, wa brother for me na teme. E ma pa una do tama wo ma veri ana gira gbon wu ni uwe inya mi baba na. We brother for me guani. So wa kia go me guan address me be. No give her. Oboma gbe me iwi na. You understand? Ebi ya no sunu na. E mo de gbe rise. Uno me bi mi na de gbe ya come back here. 3 years. E oba na me ya bu yen me na. O ya vindicate me. O suppose. Veni ye ti we nu we ka ti me we a Precious. Madalin ti we a vano. Oro we be. Bo sunu. Obo we ana mi mata because yen gbo wa ni. E Madalin kin. Yen gbo wa no kin go le zono. The man respond. Yeah, Precious, wa ve Madalin ra me no wa sin ya me no wa gbuyi. Wa kaka bo mo ada gbu wa wa we odo. You understand? Awon pa ye me do ya gba lo me no do a feel me go me, you understand me na? Okay. Won? Okay. Oh, we are one am one room ni na ka we one room mo. Okay. We Precious am one room. E flat me na wa we. Ona hu otan we tai. Huh? A lady no dey no bargain we. Ye be ta my, ye be ta se we e flat we uje. Me na be are flat me be Avenida Madrid, be Nava de Tolosa number 1. De ni ya do mani ta ma we ure e flat, ure one room. Okay. We have a tell me we visit the way. Do mana mo bo tell me we no ge me wa ya me wa ta no wa ya gbale ran gbale ri nana. Audio wa you. Eh, no wa ta no wa ya gbale ran gbale ri nana. O dey very, very expensive. You understand? Na da one wa ba ore. Or ado react yo. Even wa ge ni wa ta lo social media ta lo my buwani. Esun no be the only. You understand? Tama dogo amu igbese arere pa bo wa. Runda ma bi no kiyan ni kiyan ga ye. Good afternoon, my brother. How are you doing? Zara against you. My brother call me ya be je. Oh, yes, ma. Hope we ri kun we boy be je. Igbe wa fine. La try ni ri kun. Oh, what interesting. Go happy Sunday. I send to you, my Lord. God, the Lord is your strength. The Lord is your strength too. The Lord Almighty will give you quick recovery. Strength. And God Almighty is your shield. Amen. No weapon shall form against you that shall prosper. Amen. Every tongue that rises against you in judgment shall put to condemnation. Amen. You are lifted higher, you are lifted above all principalities and power. Amen. The power of God is upon you. Amen. Because you are speaking the truth. Oh, God bless you. You are Oh, this way, Benenia is no longer speaking the truth. When I was fighting for you, I was speaking the truth. Now I'm fighting against you. I am now become a liar. Voila. Social media. Now see this life. Now Mumu let take your lead. Oh. Now they pray for me like say in a choir mistress. Lazada. Any tongue that fight against you, oh God, heaven shall fight against them. Wonderful, wonderful. Oh yeah, mo hear prayer again. Oh, yeah. Oh, my brother, it's he make a voice note, but calling out loud and Okay. Till when he call you, maybe you decline, but today busy. Okay. Ko lari kun ma. All right, ma. Ko solo ba mo gbela. Thank you, ma. Any other checking there, but si baba nyo na we no di kun na. Okay, ma. No kun make na we na na. Okay, ma. The social media king. And the social media boss. The baddest. Thank you. Ẹ make lu were. We la na mi awe. Tiri ni wa o ma gba. Society where my brother, the Lord is always with you. Amen. The Lord is always with you. Amen. But God know what you are doing. Amen. When you are really standing for the truth. Saloba Guero, but are you who no love you, man? Okay, ma. Go. Thank you. More grace. So. Thank you. Go. Shalom. Ciao. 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 Go. How come what was so no? Me me no tell na we ah. Baba wo this man here we at film. Na nko telephone no no wa gbon ya ji shock. Me na wa i me me e no ja mu picture that na we ah. If mo be at na. This one I get. You know what? We not no ya ji call we make July 1st. So no no ya. July 1st, 2023. You know the ya call call call. You ma picking a boy to be in oh they busy. I me yo de ba mi na do me video ni o ba wa we we. My brother, so we say we dey say. I was no say video ni. Yeah. She was Na wow, me want the me shock na. Ina na ma ta no. Ah, so we say we dey say. I go try. No, our temptation must come, but God has built in you the grace to overcome. Nobody be your egbene. God build it with you. When temptation must come, but this is the grace to overcome. And the mercy of God shall be upon you. Amen. Amen. Surely they shall gather. Amen. But if the gather is not by God, they shall fall for the sake of their gathering. Amen. Because you know one thing, this thing fight you now, there must be a attack. Attack must arrow. That is why Amen. me I pray, you must pray no. Because the end where if I am with matter, he may pray near here. Okay. Because if anybody know with matter, maybe media or any place, there must be attack. There are people that don't even like to hear the truth. But the truth you are saying, God is with you. Because of that truth, because Jesus is the truth. So because of that truth, God will never allow anything Amen. to happen to you. Amen. As all of them gather, they shall cut off like a grass and wither like a green. Amen. You must surely celebrate. Amen. No, the me we could no me we na me video no we na we ah. Osa we say we yourself, my brother. You must surely celebrate. Amen. Any man ya gather whatever they have been doing spiritually, Share the physically, video. the dreams and otherwise. But the Most High God that make heaven his throne and make earth his footstool will never allow them Never allow all their plans to come to pass. He will never deliver you to the wishes of your enemy. Amen. God Almighty will always lift you up. Amen. You must overcome them, no matter how they gather, no matter what they do, no matter all the instrument they gather. Oh God. You must overcome because God is inside you. Amen. That is why you are saying the truth. Amen. Who God has blessed, no man can curse. Amen. May God continue to lift you up Amen. higher and higher. More grace, Amen. more strength. Amen. Jehovah God mercy is upon you. The Lord Almighty will always be your strength in Jesus' name. Amen. My brother, I'm very sorry. Oh, very sorry. God. God. Be do take a video no bene do wo ke boy na te be call we sino gbo to bi ene. God. You see now, I will get back to you. I will call you back. God, big yan gba wa wa. E wo di gu yoko re. La la big yan gba we. Audio is Oh, my brother, take care. Audio. Later, why you really call me? I want to know the mic bell. See am. God ever play, I see the show blue, blue, blue. See am. I want to know the mic bell. Na me I play this one. Brother Lawowo, Brother Victor, gume kpe e video na ne, okpia wo ko hon, baba na. Nu wa ya, e no ya to ge, to start with, o wi mo ri e. On e landlord e no gba le gbe. Nu wa ya ge. Mo to ge, o yan to ge, like questions no no e o. Ama me ti answer. Yen, e landlord e o ti o gba le gbe me, wa mi e bo ti o gba le gbe ni. Ona ta, ona ana si ki, wi me ri e no gba le gbe, me ri e no gba le. Eri ya i do che e gi ma ni a o. Ena i ga bo yen da gbe ge e Williams. O ti o ga vie, o ti o no di ona ti e Justina re UK. Oni o si mi e oku, oni o ji me ya o e. O ga vie we ni la, ni ya ri e no gba le gbe, ni e ya ta go gbe me. Ni e vi prove la di, a gbe ku do ba de ge Williams. Ni e be, e Magdalena gbe ku do ba de wo wa. No wa si e na. Awo wo ge me one room mi mu bo bo mi gbo. E flat ni mu. But they have said that the contract of the flat ni mu be Zaragoza. Ya said that the contract go one ni me bo. One ni me bo Precious Glory amono o emi ne. Ya snap e gwe ba kwe ya gwa le viola dia. No ya beg the proof. We no vie proof already. She's a great liar. A great liar. But mi o ma me ti gwa. Wo, wo, wo. Bear witness we, e mo ta mi e we, o da fi yen, o we la, o we Magdalene. Yen hene for long. Agboya e. Agboya e. Iye ki o ge ti o e. O mu ti o e ro wie. Because of Magdalene. Igwe pe ani. Agboya e be Victoria wo we. Adege agboya e gi osuka. No kwa. E no ge. I Magdalene e do. Osukodo. E bo ki agbari ana we gbari ave. Okoro. Ma be mi ma wa ta, ya me keep a video na. E di ma wa mu fun na ti ogbalegbe. Oh. O wi mo ti e. Oh. Agbo ma ya, ona mi a forgive ya. Iya do ini many forgive. E o agi e mu a. I say no pe wo ko ti ne agi e bring back. Ologo ni a, ologo. Agbo ma ya. Brother Emadali wo hia me serio. Ukpo vi me ni ta yo vi ona ye bleach yo. O me one guy no re to wa by destiny ati e. Ona amu pon ni ve viri. Ona ya ki oto, ki oto, ki oto. O ibe ya ki oto ne, oni gi mi ukpo ni. E brother Destiny. Oni mi ukpo ni. Oni na daughter, why you pay ki oto? E gino na wa si adi beg every church we deri oni. Why you pon ya ki oto? Ogwe ye ogwe wa gu uzani no. No na zu dabe no zu dabe rabi jena. Ita na e. Ugu no gbijo gbiyen. Ebe no ta se. Ege no na wa si ogwe yan ju pon ni si oto. Igwa mi e bo no na wa mu pon ni na gba. Ona mu ni amu are Nigeria ni ya aweri. Iye mu are Nigeria ya na we mu ade. Ina wa we he. Ihe we we obi ese ese e ma hin. E ma hin. Oni na, ona mu are Nigeria na ya we mi. O free set ve deri ove ugwe ye na ide ko ni na ina do atame na we. Ona atome a mama ge nu wa fi weri, o iwa moso, iwa kpolo. Mama we na kina, o iwa do young, ije me. Na wa o. Congratulations, ye wo mare ne, na we yes, uje wo sa. Ma we na wa, na wa dede ne. Mama we na kina, ah, Victoria ya wo egbe, be ya wo ese. Uje ki mi nu kia na wo sa no. Ina wo go ta yo me, be na wo win me. Akpa ti ya kwe church e Victoria Gastes. Akpa. Iya kwe church e. Ọmọ ni a tie Destiny no preach ni ba no ga we burial ghi je Magdalene. Ọ tie Ezekiel no kuo na Ezekiel si mi obi ra rije. Ọ mare. Ọ ke mu ọbọkhan ni a die ẹwebo. Angela Ezekiel country no make Italy bi a dey. Oh, but story dey. Iye country no dey, ọ ghi se ba ni ọ iro gwi yan. Emi ni a ja o mi. Ẹdẹ nọ ni ghi miẹn, nọ ni na wẹ, ah, wọ e Precious, I na wẹ, ọ na wan, I na kpa. Mẹ ma emwi ne ọ ya ka. Ọmọ vbe ọ i gha tama mwẹ wẹ, ọ talọ ma rẹn wẹ, okay, okhuo na e Precious, ọ wẹ na wẹ, ije ji nẹ, ọ wẹ na wẹ, ọ wẹ na wẹ okhuo na, emwi ya ne ọ rhirhi ta, wa yayi. Wa yayi, because Angela rhunmwuda nọ, wa miẹn emwi ne ọ yi iran aro miẹn vbe irẹn rre evba. Irẹn lẹre. Irẹn lẹre. Destiny ni pastor na nọ, according to him. Vbe church, Pastor Suleiman, vbe branches, okay, a die webo. Ọmọ nọ stage owe Angela. Na Angela ma deal with ẹrọ. Ọmọ nọ stage ke Madali Edward. Madali Edward ma deal with ẹrọ. Owe susu wẹ ọ wia. Every boyfriend, ọ ma miẹn ne ọ mu ghe Madali Edward, because ọ na mu ẹ barrier ye gbe we. Williams, ọ wẹ wẹ woto woto. Ọ ma miẹn, because a stepping stone na ro de ọlọghọ. Osanobua koko odukhu ghẹ wẹ. U mwẹ ọdọ, u ma vbe onu a mwẹ ọdọ. U mu barrier ye gbe wẹ gbe. Wẹ ọmwa ne mose. E voice ẹ ma. Wa miẹn vbe otọ. Ọ ye na ghe big monkey. Ọmwa ke monkey emẹ, emẹ nọkhua. Egbe ẹre ghi nọ. Ọkhọriọn gha guan e voice ẹre. Very, very ugly human being. Ọkhọriọn ria e shape ẹre. Lion shape. Ọ do ye piẹn vbe odọ ni sa. Odukhu na ye nyẹn, nyẹn, nyẹn. Very ugly human being. Very ugly human being. Ọ wẹ ye mẹ ti khuọ diọn ne ovbi erha vbe ye. Vbe owa, a ma bi mẹ, ne a ghẹ ẹre. Ọ ghi, ọ ka Fred Odion. Ọ ghi Fred Odion ke la wẹ Williams. Ọ ghi la wẹ Williams, ọ na mu Odion fua na sua lele ne Odion ghe Williams, ne ọ wa. Ne ekhue mu. Iran tie ọgbalegbe ọwọ wi mẹ nọ. Ọ ma wẹ Osanobua. Nọ vbene Osanobua ya wẹ emwi ẹrọ. No be lie. Ẹrọ. He o, ibiẹka. Iran ma vbene odẹ rre. Sokpan uwu wa wan mẹ. Sokpan uwu wa ye ọrriẹ evba. Sokpan uwu wa lo unu ro gberra. Okay. Sokpan wẹ o, iran na yan wa gbe. Ọ fo ne uwa na free. Vbe ọre, ẹbo ya ne uwa tie back to sender nọ. Uhunmwu wa wa ya muẹn, okay. E Victoria Naiji. Efa la wa gbe nẹ nian. Una salad do abia false witness. Ọtuẹn ne picture ni ne uwa rhie ye evba. Ye iwẹn mwẹ nian wẹn mwẹ. Vba ẹwẹ yi. Vba ẹwẹ yi ọgbonisan ne ekhue mu. Ẹ wa wo oghian mwẹ, ovbi oghian mwẹ, ọ mwẹ oghian mwẹ, ọ wo oghian mwẹ, ọ wẹ, ekhue vbe mu wẹ, wẹ vbe mwẹ wan. Iran nọ wẹ, iran ma biẹ, a nọ. Wẹ, iwe ya gie wa sẹ, unu mwẹ ne I ya rhie evbare ne ọ ma na. Wa ho wa. Ye bla boy. So because that one, E Pastor Joseph, iwọ ladian vbe newspaper. Woman knack am. Ya miẹn, ya gualọ rhie guẹ. Ẹyẹn ya khuẹ nene church. Ọ na to ghe wetin ẹn dọe. E backline nọ kie. Ọ na wa to ghe, ọ na wa viọ ivbi ẹre igho, ọ na wa viọ iran ya igho ye ẹkpo. Ne iran vbe gogo ẹre vbe Victoria, iran tama wẹ ghẹ, ẹ o ghe ta ẹmwata nọ. Iran ku eviọ ba ẹre, emwa ladian do comment. Egbe a wọ nian. Egbe a wọ, rhunmwuda ni police ọ khuiẹ. Police khuiẹ church ni, ọ khuiẹ. Ọ na lẹ shame and disgrace la egbe. Ọ na lẹ la UK. My brother, more evidence about Angela, na. Angela marry Ezekiel. Ezekiel na, okpia ẹre vbe a nọ, okhuo gha mu ẹdẹ. Ọ na wẹ ne ọ mu ẹlẹ Oviedo rre vbe Asturias vbe Spain ma. Angela na grab ẹre vbe odọ na mu ẹdẹ Sevilla. Ọ ke do mu a die Victoria. A ghẹ vbene a wẹ ne ọ ya lo aro vbe ẹre, ọnọ ne te wa obọ na video ẹre. Wa miẹn evba ni ke ne Angela na ya miẹn rẹ, ọ na ya gie ọnọ ne te wa obọ, ne te ru mu obọ ẹre. Ọ si ọre nọ, ne iran gba arrange wẹ iran rhie igho rre, ọnii vbe ke Sevilla de Granada. Ke Granada ke ya Angela rhie ya wa. Wẹ ne iran do gba mu flat, ọ na rhie igho rre, Angela na ya mu owa. Iran ghi mu owa nẹ nian, ghe Angela do lo tu amẹ rẹ, ọ na tu. How are you? Daddy is good. Oh yeah. How Nigeria now? You are live video. Later now. All right now. Take care. Ciao. Ciao. Nyakwo ni. Ibe na ya tete hospital na koko na ga agbene na hin. Wele madu ame ko ko to dari e Victoria. E Red Cross wi ya do kun ne wa mi be ni ya do kun ne wa mi be no yo yo. Hospital me Angela na to me ne nya. Uge be Angela ya lu e. Mumu let the girl in our market. Awa e Ezekiel. Ezekiel Otobo. Oh, wa Angela. Vini na wa ya lu e. Vini Angela ya lu wa e Otobo e. No ge nya wa e. E call you la ola, my brother e. A video ni send igwena. A woman no dey go give Angela ya mowa. When ya kuku mowa, ko na dey go give Angela ya mowa. Ni Angela dey buy. Angela gi mowa ne. Angela dey do atuto ko ni mi na mi ya ask you no. So I go bere no bere bere ya kolo kwa mi mari ne. Ya ko Angela do gbeja na ma mere hire. Ona hi amere nya ko ni. Ko no ga video ya na. Wa mi ne lo ma na ne lo se kese. Victoria. Wa mi wa pe video ni wa mi ko na ma wa mi se ke we go and watch the rice. Wa wu na we man ni popa. Yo pe yo do yo re pure. Yo watch the rice. Wa o ba je la ta me a wa we go and watch the rice. When I play video, go strong with this video. Why you interrupting my video? Don't interrupt my videos. Hello, sir. Good morning, sir. God bless you, sir. Audio wa gbo. How do you know? God bless you, sir. God bless you, sir. Now. Yeah, I really thank you and appreciate you for your effort and everything. So, you see, you are the one that even told me now that the whole meeting. As far as I'm not even there in the choir yesterday now, didn't he wait for me to come before he hold that meeting with choir? And when he got to, did not even tell me that he hold meeting with choir. I'll still get some people where I will still come, where they will still tell me all what he do for that choir. Do you understand? Didn't he tell me? He's supposed to tell me. I hold a meeting with the choir yesterday. Look at what we discussed. Look at what we discussed. Mami, any kind of Hey, person, what was that? Why take your time? Yes, the gbasha we gasket, gbasha we gasket, gbasha we gasket. Yes, the big big again Victoria. Like you at church. You know, I was gonna broke my head. Didn't teach you, didn't you, didn't put, didn't teach you, didn't you tell you, didn't you? Wait, oh. I went to dinner. Didn't see any Victoria gasket. Pastor Peter, you have already tried, but the mind I make up yesterday, nobody can stop me from making that mind. You understand? Sorry, I'm very, very sorry for the decision I've taken. Because yesterday, after I finished talking with you, I went to work. So immediately I closed, I saw the audio that Christopher, my husband, posted the audio to me again to listen to those rubbish that he was saying. So when I get to, I said, "Ah, honey, but now wow, you person go dey go work. You no come fit wait, make me reach house, make you explain to me, or make you, if na the audio you want make me listen, make me, what is the reason why you come dey send the audio for me? Wetin me wan listen for them? Make me come listen." They say, "Hey, where have I carrier?" Make me come listen again as Christopher come dey insult me for there. They tell me say if I greet am, he no go ever, wetin go do me if my brain dey scatter. Yo, don scatter. Na that one you want make me listen again. Na everything person dey listen. Wetin make am send that to me? He want just tell me now. You see Pastor Peter so, as Pastor Peter just close church now, he get us on mind. Na so he want to close this church. Before me go come scatter in church. Five people go come leave church because of me. He go suffer, he go suffer, close the church. Make everybody sit down for now. So he no go fit go carry hypertension because of church. This one go come complain to me. Then I was okay. Since then, when we start this church, this make it the 4 years now. Whoever come complain for me, if not be Linda, Na Linda dey carry wahala dey waka. Now say okay, because I comfort Linda say make no ever ever report me. Na that same thing na Christopher come still do so. And for my back, you go dey destroy me for back. Then for front, you go still come dey pretend as if na true. You dey now say, well, if person come in and even tell me more something about you, na some people say no, my husband no fit do that kind thing. Look at that way mama, Miss Oze dey talk say, why your husband go do that? Why I say, my husband no fit do that kind thing. No worry, me go talk with am. Na so me know say husband and wife take dey do. But you cannot bring me out in the presence of them, then you destroy me. They will say, ah, na so the man no like am. Or the man no even dey tolerate all those kind of things. Make we continue to dey do am. Okay, now Linda don do your own, e don pass. Now Linda cause all this thing because if Linda no go report me to Pastor Godfrey, Pastor Godfrey no go call this thing, call a meeting. If you dey there that day, if you see wetin as bra, what you call Melinda take dey talk to me that day, Pastor, you go think say me with Melinda we get another thing wey we dey do. You understand? You go think say another problem dey with for me and Linda. Now, even if you say na lie, ask. Hello, sir. Na person just call put for inside the call just now. So no vex. So nothing wey my husband no talk. Instead of five people to leave the church, or this one you go stop record the church, we go dey house. Wagumeme. Ah, Mamma mia. Many, many talk, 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 talk. They come to say, ah, what a bullshit. This is what the bullshit, man. Iya talogbi. Eh? Victoria Gasquet. Wa Gaskin, wa Gaskin. Victoria Gasquet. Gasquet ni. Okay. Ina send a blue film game, we let take care lead. Ona gbogbo we thanks. We thanks. We are. Na ibo mu na we. We are. If not the bad guy. Mu let take. Hey, you give send another gear. Ume is a very useless somebody. Good morning, my love. How was your night? I'm fine. This time around, we are still on a toasty mood. Oh. You never come shop the bola. Understand? Because this is November. She came December. She come shop the bola for December. Understand? All this one, I don't finish up. Understand? I don't finish up, they finish up, they finish up. This is when this one, she says, I love you. I love you so, so, so much. If I love you, they not be lovey. They not be lovey. Oh, they not be lovey. My darling, you will never be unloved by me. You are too well great in my heart. Oh, in my soul. I love you. Oh, Mumula Tekeli, they love you. When I want Mumula Tekeli, when I expect him, me, ni megele wa love when wa baseni, when wa almighty clamber, when wa extraordinary bragada bragada. Ah, no, on your wildest dream, Mumula Tekeli, how will you ever think wey person like you, eh? I come present you for social media, come give my fellow, my social media online in-law say, see my wife. Yo, Mumula Tekeli, where? So you just big for nothing. You are a big fool. All of us are just big fool. But here go. How you go even for your ever dream of your life? Say, Omozuo, as me just really be Omozuo. So I come carry person like una come and mountain on fire. Extra upper one a load. E don mu wala nya gbe gbe gbe. Una full everywhere. See bombi, see nyash o. Nyash na nyash, press na press, press na press yo. Oh yeah na, oh yeah oh. Oh man, why you sweet yo. E don mu wala dia. The social media where this one na my babe. Ah, can you? I want to defend una. As in, I want to paint una good to the world. Say she's sexy, she's good looking. How? What is sexy about you? No, what is the fact? I mean, the heavy, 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 you know. He can be so yeah, mune, mune, ah, mune. I been at the year go with inside. The Victor, Vuto, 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 ooh, ooh, Vuto, Vuto, Vuto. me wan carry come out? I don't understand. Oh, hello, Betty. Hello, Betty, well, yeah. Hello. How are you doing, baby? Good evening. How you doing? Evening. I'm good. How is Holland right now? Happy New Year. I wish you the same, my love. You never come chop New Year prickle. Ah, Pastor, I wan fuck. Oh, you wan fuck? I wan fuck. Your voice don dey lelele, sorry. Oh, you want to call me? I'll be giving it to you, baby. You know what I'm saying? Oh, yeah. Which song you want use? I want to have some of your papa's cap. You know your papa's cap is pink. You know say pink papa's cap, you can sit for Toto well well. I'm not When you go book appointment for me? I'm not using Ovivia. Ovivia na dey use now. Ovivia. What is Ovivia? Ovivia is that American name? Ovivia is cool, man. Okay, Pastor, please. I want your Ovivia. Oh, is it Ovivia? I don't know. Is it Ovivia? Ovivia is cool. I need some Ovivia and some HY. HY Ovivia nowhere. You love you. Love you. What you be one? What you be one? Pastor, uwe wa tewu, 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 tewu. 6 months wa gba. Where? Love you. Eh? I'm a smart you. Ah. Uwe na ya. Platform sometimes people, Even when I'm a year na 2025 is we know what, oh yeah, part 1 and 2. Oviri, okay, right, uhe. I take care Oviri, right, uhe. My mom will like you. Oviri, my own. My mom Oviri, me. God, so I got mother. Oh my God. No, no. You say something wey dem dey use believe dem dey play love. Something wey dem use it. I don tire. My sister, I don see for this abroad. Man, you carry me, you know. Then you carry me, you know I'm from Ishan. I will use Ishan language to play love. Okay, yeah. Wait, make I talk am. Oh, yeah. Go ahead. Mamito, bye bye. Me, I dey want you. I love you. What you do, baby? I don't know why you're lovely. Odewi esono, lawo wo bi aba. Obi aba, dewi esono. Lawo wo bi aba. Obi aba, dewi esono. Obi aba, bo ya ye. Obi aba, obi aba. Owo twa, owo twa. Obi aba, owo twa. Owo obi aba. Obi me vade, obi me vade, obi me vade, obi aba. Obi me vade, me vade. Obi aba, me vade, vade. It's a love go sweet oh. I never really carry Ishan girl. Wait oh, I dey lose go, I dey lose guard oh. I never really carry Ishan babe oh. I need to go and look for one Ishan girl. I go look for one Ishan girl. Make I test Ishan for me, I say, ah, now see how Ishan people dey scream. I don carry Calabar. I don carry Hausa. I don carry Hausa girl. All those Aja, Aja. I don carry Hausa girl. Yeah. I know Hausa girl dey scream. I never carry Ishan girl. Me Ishan girl use Ishan take scream on me. Lawo wo yaba. Oh yaba lawo wo. Oh yaba lawo wo yaba. Oh yaba lawo wo. I wan go find one Ishan girl, very important. I want to think here some soundtrack. I don get Benin soundtrack for my brain, my brain, my brain don scatter. Oh God. Now this social media, this abroad, now I carry Benin. You say I use love, you take start. Now I carry woman. Now I hear say, Abiyekena, oh, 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 Abiyekena, Abiyekena, oh, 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 Abiyekena, Abiyekena. I never see true for that one. Now I hear, Now I say, okay, make I see shift. Me, I enter my godmother. Godmother, oh. Now godmother, Okay, mo. Oh, your mother say it's a war against indiscipline. Victor, Victor, Victor Gbemo. Ooh, what do you know? What do you know? Victor, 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 Victor Gbemo. What do you know? What do you know? Hey, Salubua. Frank Victor. Oh, now where you tell me where we boo. Frank Victor. Ira you walk you there. Ira ya bu wela we boo. Una do ya we no ne gbogbe. There we boo. Victor, Victor, you are not hearing me. Victor, you are not hearing me. So now what you get your talk here. Here full community ya mu we adie we boo. U say we boo. Una u he de de. U have de de gbogbe ne. U an extraordinary. U no be ki be. Oh baba Victor. When I was there, we do I pay a soundtrack in a soundtrack already. You want to say, oh baby, oh, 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 oh. Victor, mami ni gwati, oh, mami ni gwati, oh baby, oh baby, mami ni Victor, una Victor Gbemo, oh Victor Gbemo, oh, oh, yeah, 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 go, yeah, go, no zua. So, what's the name? How can you be a married woman who will use Benin the come? They use Benin as soundtrack. Why your husband Bola no go die? Why your husband Bola he go take strong for inside Bekus? When